Ye bulan ini, bulan apa ye bulan ini? Sulkaidah. Na iyena ulangi Bapak Ibu, mega tau maraja pimmali makura pajjappi. Kenapa Ustaz? Degaga melo mappabbotting. Nacipi gare katobba. Justru makkedero mai gurutta, justru iye ulangi makanja ladde mappabbotting. Magai degaga pada-padanna. Niga lise'da undangangnge. Ya, na rata-rata, Bu, Ibu. Oh, Ibu. Iya ku mappabottiki, Bu, aga iharap lisu? Undangan. Tuanni malampu undangan. Kira-kira ku mega pada-padanna. Ini kena liseki tauwe 100 sabbu, mancani 20, saba dua ki pada-pada. Justru iya ulangnge, jujur saya bilang ini bulan mega tau maraja pimmali makura pajjappi. Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Jamaah, jamaah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Degaga wedding ripuana Bapak Ibu, narekko itai keadaanna Pinrang, itai keadaanna lino makkokkoe, degaga wedding ripuada sangadinna simata engkaki maraja sukkuru lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Magi naparelluki sukkuru, Bapak Ibu? Wedding jaji iye wettu engka melauwi, ya. Engka melauwi terkhusus pacceramae, engka melauwi matu si mapparamisi limanna iya. Berapa kali saya diundang di sini, selesai ceramah, saya langsung bismillah OTW. Jadi, saya tidak tinggal salat Isya karena ada acara. Tapi sukkuruki maraja wedding jaji engka maneng melauwi. Tapi ri sesena idi jamaah tasbih Pinrang malam Ahad. Jangan ada bilang malam Minggu dah. Malam Ahad, oh, massapari sitauwe di. Besok malam, safari lagi. Sabbara mukki, sabbara mukki, Bapak Ibu. Iyaro mammotoro'e, sabbara mukki. Pake-pake moi motoro'ta. Insya Allah mamase matu Puangnge. Terutama paguruangnge, teringat saya waktu masih naik motor pigi takziah, di hujan deras, saya minta sama Allah, "Ya Allah, tanna podo kasi Puang mulle melli oto." Oto biccu, alhamdulillah. Mangoto biccu sika wede sinalai talloi tulloki mammolu. Eh Puang, tenna podo mulle sellei maloppoe. Alhamdulillah. Selesai maloppoe. Melo doang siki. Eh Puang, wedding jaji makkeda Puang Allah Ta'ala sabbara mukko jolo. Jadi idi mammotoro e sabbara mukki jolo, pake moi tu motoro ta. Pake moi. Iyaro mammotoro sabbara mukki, wedding jaji matu tahun depan. Wedding jaji nasellengeng siki Puang Allah Taala manjadi oto. Iyaro mammotoe. Ayo to ketinggalan ji oto. Sabbara mukki. Sabbara mukki. Mamuare iyaro otota makkukkuae keluaran sekian-sekian, sabbara mukki. Mamase Puangnge barakkana tasbita, barakkana denre itu ampallo iedarka Bapak Ibu. Taliseki wenni 100, wedding jaji insyaallah. Nasellengekki Puang Allah Taala mancaji 1 juta. Amin. Amin. Nasaba makkedai Puang Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, insyaallah Allah tambaingakko. Jadi iro mangotoe naselli otona. Pada laona anritta Ustaz Fajri. Wedding jaji engka pikiranna melo tona selli otoku. Sabbara mukki di. Wedding jaji 2 tahun, 3 tahun. Wedding jaji naselleki Puang Allah Taala oto pada otona ketua majelis tasbih Fortuner. Iro pura mangoto, manjadi mammotoro, sabbara mukki. Wedding jaji degaga otota, lanynyani matapi tambai beneta. Nasellei beneta Puangnge ta. Wedding jaji engka koe. Pura mate benena. Tapi ada sih, ayo kowe sana. Toh, ya. Para gurutta kasi, para kawasan kucella gurutta. Pura kasi mate benena, selesai benena. Barakka iya. Jadi, apa ini ki? Nah, dia ini tak ada lisu. Tak coba apa ini? Ini tak ada lisu. Jamaah. Alhamdulillah. Jadi sabbara mukki, sabbara mukki. Iro agagatta makkukue, narekki Puang Allah Taala sabbara mukki. Yakin dan percaya. La taqnatu min rahmatillah. Jangan takut dari rahmat Allah. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan ini, bulan apa ya bulan ini? Sul Kaidah. Naiyana ulangi Bapak Ibu, mega tau maraja pimmali mapura pajappi. Kenapa Ustaz? Degaga melo mappabbotting. Nacipi gare katobba. Justru makkedero mai gurutta, justru iye ulangi makanja ladde ki mappabbotting. Magai degaga pada-padanna. Niga lise'da undangangnge. Ya, ya rata-rata, Bu, Ibu. Oh, Ibu. Ya ku mappabottiki, Bu, aga harap lisu. Undangan. Tuanni malampu undangan. Kira-kira ku mega pada-padanna. Ini kina liseki tauwe 100 sabbu, mancani 50, saba dua ki pada-pada. Justru iya ulangnge, jujur saya bilang ini bulan mega tau maraja pimmali mapura pajappi. Napattianni aga tau menre bola mabbarasanji nasaba magai, aja jolo menre bola tacipi, keko mala. Justru iya ulangi mabbarakka. Kenapa mabbarakka? Nasaba sininna tolinoe nolli manenni Puang Allah Taala menre sapu Baitullah. Ini panggilan haji, Bapak Ibu, bukan panggilannya gubernur, bukan panggilannya Prabowo, bukan panggilannya Pak Bupati, tapi pangolli'na Puang Allah Taala. Sabbara mukki. Wedding jaji okkonroangnge Bapak Ibu e, wettunna teita jamaana Penrang, maringerrang sikidi, rindu lagi Bapak Ibu. Termasuk ada yang paccarama, rindu lagi mau ke sana. Rindu lagi, rindu serindu-rindunya. Cocok nasengnge gurutta, makkedai rumai gurutta, yetu pole tana Makkah. Sibawa iya de'ena pole tana Makkah, beda tu beda. Muasengngi maddani iyaro to polewe, to de'na pole, lebbi pitu uddadinna iyaro to polewe. Utarengnga le tamana Bapak Ibu. Iyaro pole makkukue wedding jaji tana jamaah haji biasa. Apa na to bisi kasi menre asakku iye. Ya bekku de gaga satta nasaba mettaki misalnya mattajang, mamuare'i. Mamuare'i na pole matu tana Makkah hajie maneng, idi si menre umrah. Amin. Amin. Oleh karena itu, di bulan ini, dua bulan ini, saya selalu setiap saya ceramah, setiap ada acara agenda ceramah, saya sering ajak jamaah untuk bertalbiyah. Bisa ki Ibu bertalbiyah? Ibu? Bisa juga talbiyah? Bapak, oh Bapak, oh pengaji, meloki bisa ki bertalbiyah? Bisa. Kita ingat, kita sama-sama bertalbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Kita ingat waktu di Madinah, waktu di Jeddah, perjalanan dari Jeddah ke Madinah, Madinah ke Tanah Suci, kita bertalbiyah. Tabe, bismillah. Namuari Bapak, talbiyata iye maringerreki ko tana Makkah, nawedding napasikumpulu malaikatna Puang Allah Ta'ala lalenna masigie Ba Daus Sa'adah, nawedding nulliki pemessi Puang Allah Ta'ala. Iyero de nengka napole barakkana talbiyata ini malam secara berjamaah, mamuare nolli tokki Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillah. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu. Kami rindu Baitullah-Mu, kami rindu Madinah-Mu. لبيك الله، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد. Jamaah, alhamdulillah. Mudah-mudahan talbiyah kita tadi, Bapak Ibu, biar kita di Indonesia, tanah air kita bertalbiyah, mamuare namingkangi malaikat makkeda, "We, kasi macinna tongeng kasi atakku iya." Iyaro kasi pole macinna si kasi menre barakkana talbiyata. Insyaallah, doa-doa kita nanti di akhir acara ini, kita berdoa nanti mudah-mudahan kita bisa menyentuh Baitullah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kita yang belum dipanggil tahun ini, sabaraki. Bisa jadi tahun depan atau selesai haji kita akan dipanggil oleh Allah. Iyaro de yolli iye taungnge, Bapak Ibu. Iyaro de na yolli iye taungnge, engka tu nasuroki Nabitta, engka nasuroki Puang Allah Ta'ala, narampe lalenna Qurangnge, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Tottongeng maneng itu maneng sampajammu." Alhamdulillah, siddi masigi pura denre tottongeng sampajang mangarigi. Natambai si Puang Allah Ta'ala, "Tottongeng toi sampajammu, tottongeng toi akkarobammu." Naiya akkarobangnge, Bapak Ibu, waji'i ri sesena paulle waramparang. Waji'i ri sesena paulle waramparang. Jadi ku engka oroane makkunrai makkeda, "Ustaz, tabe Ustaz, saya belum mampu berkurban. Sementara itai pakkalidoanna luar biasa." Ibu, oh, Ibu, biasani makkaroba? Biasani, melo mopaki tambai? Yako narekki Puang Allah Ta'ala 10 gerang ulawang, meloki malai? Meloki? Melo. Natambaisi Puang Allah Ta'ala 10 gerang, melo mopaki malai? Makkotoro karobangnge. Jangan ada kata-kata purana tonriolo. Tidak. Tau-tau alhamdulillah. Tabe. Bapak-bapak e, engka gamma makkeda, "Saya, Ustaz, tidak wajibka kurban." Oke? Tapi pattolekki, Bapak. Pattolekki. Cawa-cawa nganu pattole e. Pappelokki. Pelo aga si pelona? Pelo kallolo. Sempurna. Na makkedana wajibki karoba, mabballeki. Na siaga lina sempurnai? 35. 35. Dan merokok ini satu bungkus 2 hari, dua kali. Dua bungkus 1 hari. Baik, berarti 70 sabu sesso. Kali 1 bulan, siaga? Ini 2 juta di? Baik, ikannya. Depi gaga yero he. Depi gaga ye. Kotata di. Jadi kuangka pappelo, na makkeda dena wajika karoba na sempurna pelona, hati-hati ki, hati-hati ki. Nakanna gammaki hadis Nabitta makkeda, nigi-nigi engka sagenangenna makkaroba, na dena makkaroba, falan yuqribannal musallin. Alasan Nabitta, aja musuro itu tellu mallappa matu Idul Adha. Bayangkan kira-kira, Bapak Ibu. Jadi kuangka ukkoe pappelo. Nah, na dena makkaroba hai, hati-hati ki. Nah, karobai siaga ni karobai? Ya. Ibu. Ibu esi, Ibu. Meka makkutana. Kampongnge Dolangeng di? Kiga ji mega pakkampuna tamu ye? Pada-pada maneng ita pute-pute. Iya, nulle kapa iyaro tania to, iyaro tania pute. Tokko kapa di? Di? Ya, Ibu. Iyaro to Dolangengnge, Ibu, Ibu. Besti-besti. Ye kuloki mappasa, loki ka Pare-Pare atau loki Kariango? Kariango di? Ye kuloki mappasa, Ibu, siaga tabawa dui? Ganna ga ku 100 sabbu? Dena ganna di, dena ganna. Nasaba nappai ko bintunna Kariango kamiang ni batagoro mattajang. Lawa miang 20 sabbu iyaro. Tawana indo'na, tawana anakna. Nasaba anak lakkenna siba indo'na manreng. Siaga mani aro, dena ganna ku 100 sabbu, Bu. Minimal itu 200 ribu. Jadi, na bekke siaga lo mappasa. Bekke dua, berarti 400 sabbu siminggu kali 4 minggu, bae masolitto. Nappai pasate, nappai depi gaga baddatta, Ibu. Nappi badda ye, tania paracikan. Depi gaga cillata, depi gaga encutta. Ibu, oh Ibu, depi gaga kuotamu. Depi gaga kittama ko Penrang mabbalanca. Ibu di. Jadi kuangka ibu-ibu makkeda, "Ustaz, depa nawajika iya karoba." Hati-hati laloki. Nakada maki addesa Nabitta makkeda, "Aja musuro mallappa iyaro tauwe. Engka asagenangenna makkaroba, dena makkaroba." Ustaz, siaga je karoba, Ustaz? Siaga je karobae? Ya, berapa di sini? Berapa di tasbih? Berapa satu di tasbih? Pak Ji? Berapa? 3 juta bau sapi loppo due. Ya ku iya ko bolaku, Bapak Ibu. Kalau Ustaz di Lanna juga ada, saya juga di kampung ada. Kalau saya 2,3. Sapi 16 juta. 16 juta seratu. Yero seratu e nalani paggere. Yero 16-e mancari daging. Jadi engka gama melo maccio, de naganna duina 3 juta. Telpon mokka. Gaji, dagitta COD. Asa COD, nanti di sana baru dibayar. Ya, tapi kanyana baja memang itu. Itu ne baja, engka mo anak-anak matu suruh mantar makkeda, engka sapinna sarempo lima. Lima tau maccio misalnya. Engka to Dolangeng dena gunna duina 3 juta tau maccio ko pallamiangnge. Insyaallah, siantarka dagingta. Engka si makkeda, "Ustaz, yero karobang Ustaz waddi gaje ku to mate maneng." Ha, ini pertanyaan ini, pertanyaan. Engka makkeda seddi saping to mate maneng ilalang. Makkeda Al-Mukarram almarhum gurutta, mantan ketua guru saya, Makkedai, "Iya ku sapi maneng na to mate maneng," makkedai gurutta romai ku Kaballangang, makanja je tapi butai. Sabbuta? Butai. Sikanja-kanjana tu seddi saping itu minimal engka dua to tuo. Apalagi ku maccoto indo tambo tau kurang mate maneng. Wuh, liwai ganna palanna Bapak Ibu, ya ku sibawaki indo tambo tamakkaroba, nangkani lele pammasena Puangnge. Jadi upasaki mana saba ini bulan, dicawani mallappa tauwe Bapak Ibu, sengaja saya ambil konsep ini. Kenapa? Dicawani tu makkaroba tauwe. Pada engka laloki makkukue paressa ya rekenitta, paressa mana rekenitta makkukue. 200 je miliar deh. Ade to makkaroba we, usahakan cedde. Engka je 200 juta ya, yale 3 juta ya, de na marigaga je ya. Nah, salah satu yang bisa memanjangkan umur itu adalah sedekah. Sedekah. Senyum. Ya, jadi pada engka laloki paressa rekenitta makkukue di. Angga-anggai wa dipake makkaroba. Ya, 3 juta ko tasbih, 3 juta ko tasbih. Ya, tapi ku meloki masempo-sempo, yo mokkilang nasaba kurang ya 2 taung. Ya, buanne 2 taung kapa kututu, nasaba mito mawatang massappa e. Tabe budi, pada paressa lalo makkukue rekenitta makkukue, nasaba itu ku ipassu'i balancai duitta ri agamana Puang Allah Ta'ala, musti dan pasti naselleki Puang Allah Ta'ala, nasaba narampei, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, lau tambai aku je. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, tajang-tajang paccallaku. Nah, iya paccallai makkukue Bu e ri Penrang luar biasa, luar biasa. Paccalla banyak sekali paccalla ku Penrang makkukue. Bukan cuma kita dihukum, tanah-tanah pun dihukum. Ya, nah mega makkukue bendera menre ku galungnge. Ya, di mega bendera ga menre. Bendera putih. Magi na menre. Nasaba magi ase, mate ase. Tapi ku pedangi jamaah ku lo ka matasia. Sukkuru mukki je ku asemu mate. Sukkuruki, sukkuruki. Ya ku tania to punnana mate. Ya kita punnana galungnge mate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na iya amateangngi maneng Bapak musti ola maneng. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap makhluk yang bernyawa mesti mengalami yang namanya kematian. Makanya, makkedai gurutta, pada paressa aleta makkukue. Paressa aleta. Siaga di umurutta makkukue? Yang punya YouTube, berapa umurnya? 49 tahun. Iya, masih muda. Iya. Pasongko cella e. Wah, Aslam. Siaga ni umurutta Pak Guru, Guru? Oh, 76 tahun, Masya Allah. Umurnya beliau ini, mega ni tau okkolangna Bapak Ibu, 70 mi ladde umuruna seppo ni, seppo ni. Alena, de na seppo, wedding jaji barakkana paddoangenna. Mega barakka okko e. Banyak berkah sama dia. Oleh karena itu, mapparessaki makkukue Bapak Ibu, jangan sampai iro mateangngi micawa ni ku ini, ya. Nasaba masang itu canggih pabburae. Canggih pi? Amateangngi. Ya. Saya umur saya berapa? 43 tahun. 43 tahun umurku ya matuani. Micawani 50. Ya. Ustandarkan aleku ya Ais. Ya 10 tahun matu ya, ini saya makan jule mau pakai. Ya. Dan salah satu tadi, salah satu yang memanjangkan umur kesempatan 3 hari. Tastor ri karobata. Tastor ri karobaku, tanna pun kasih patappu lempeki umur. Bismillah. Ya. Salah satu yang memanjangkan umur, paressa aleta makkukue. Ini engka umuruna makkukue 50 tahun. Kira-kira 20 tahun akan datang, engka mopa ki okko dolangengngi, Bapak Ibu. Kita ni tasbita, iya. Mega ladde ni tasbita, eganna tasbita. Banyak mega dengannya kasih. Saya masih ingat itu kalau saya datang tasbih itu yang tukang parkir kasihan toh. Siapa namanya? Sasyam, sempat saya kasih di rumahnya. Kuangke tu kasih, be, maju, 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 maju. Mako kasih dia niga. Sempat saya ingat tadi. Ya, makanya Bapak, paressa aleta. Aga ibanggakan kira-kira? Apa yang kita banggakan? Harta yang kita banggakan itu belum tentu. Anak yang kita banggakan itu belum tentu. Karena anak dengan harta itu adalah perhiasan dunia. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus salihatu inda rabbika thawaban wa khairun amala. Waramparammu tu mennang, wija-wijammu tu mennang, belo-belona melino. Imma ki mancaji ranang, imma ki mancaji bali. Pada paressa aleta makkukue. Aga andalkan kira-kira? Tandalkangngi pangka'ta, ina 5 tahun pensiun. Ya. Tandalkangngi pangka'ta sebagai gubernur, ya 5 tahun, sellengngi. Dalle tamu ku kan 12 periode. Pada-pada sare tamu, aga tabanggakan kira-kira? Yang kutenni tabanggakangngi, bere jamaah tabanggakan Bapak Ibu. Manuk masolakki. Makanya, makkeda gurutta, mapparessa-ressaki dia tu, parellu je mapparessa-ressa tauwe. Jangan sampai engka gami ye amateangnge mecawe na de tamenga. Sebagian saya kasih tahu, termasuk mapparessa yang pertama, ita yase ulue. Ubukke songko cellaku di. Ubukke songko cellaku ya. Ubukke to songko cellana Aslam. Kira-kira, iyana mega na mapute, na mabolong, sura na itu Bapak, sura na, sura na, sura, sura. Sura na itu sura na. Tapi ku engka tokko dolangengnge. Maraja pimmali makura pajjappi engka malla saya pro. Cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde salai. Ada yang kena pesantren. Hati-hati. Hati-hati Bapak Ibu. Apalagi cedde-cedde bid'ah salah itu bid'ah. Mana kayak salah. Ya pura jama rumah gurutta Al Mukarram tu pandita tidak mungkin salah. Tidak mungkin salah. Pada paressaki. Ya nangka to dolangang megangngi mabbute di luarna. Na mabolong, na de mopa na massampajang. Ai, to macapa to itu. Ya, tapi saya ulang Bapak. Ya nangka jamaah meganni mapute, na mabolong, na makura-kura mopa sunna'na, apalagi parellunna. Hati-hati, to macapa to itu. Aga andalkan? Aga andalkan kira-kira? Tania sampajatta tandalkan Bapak. Ayo kira-kira. Jadi ku engka okko meganni mapute na mabolong, sura naik sura, sura, termasuk sura. Selanjutnya, sebagian saya kasih tahu. Yang kedua, tanra iye, tanra parellu iye, mapparessaki di, engka iceke. Aga iye kujillo e, aga iye kujillo e. Hidung, hidung. Ibu? Ibu? Tamu kengeta. Taita mopi pengngeta? Bagus. Iya kuita mopi pengnge, alhamdulillah. Iya na de muita pengngemu. Ai. Perasa dia lompe. Sekarang angka ustaz e. Perasa ni mani ai ala apa ko pengngemu matu. Perasa ni mani. Po imang, kega imatta koe. Kega imatta. Penitia, kega penitia e. Weh, kacamata e. Garatta na je penitia e. Ya, engka na tapa kepala kora padi? Suruga, Masya Allah. Ya, suruga. Ya nangka anak pakkapala korang, suruga. Ya, makarannu ko, ambomu, indomu, nangka anak pakkapala korang. Jangan ragu, ada tiket gratis masuk surga. Masya Allah. Ya, paressaki, kita mau pakai ngeta. Alhamdulillah. Tapi engka melo makkutana ko masih ini makkutana. Aga pakkutanana? Ustaz, pekko carana ku pennyai? Pennyai? Muni ko pennyata, Bapak Ibu. Muni ko pennyata. Pagguruangi baya sangadie 20 tahun akan datang. Namaladda rasata. Ayana tamabela muparessa. Iyana de namuitengngi muli si anakmu rumah. Ini bukan. Kenapa saya berani bilang, Bapak Ibu? Saya pernah takziah di salah satu daerah di Kabupaten Pinrang, di, kalau tidak salah itu Padang Lampe. Namanya imamnya itu Haji Mustafa. Haji Mustafa itu, tapi kalau keluarganya, dia itu hidungnya tinggi, toh, mancung hidungnya beliau. Saya tanya, "Pak Imam, mita mopa pengngemu, Pak Imam?" Mattili-tili makkue. 2 minggu kemudian, ada teleponnya, "Ustaz, lele pammasena Puang Allah Taala, Pak Imam, yulliki matasia." Bah, ternyata begitu tuh. Jadi kuangka okkoe, penitiana botta e, mita mopa ga tu, ingeta tu. Mita mopa ga. Ya, ipasita cappi itu amassi. Ya, yena kuangka okko dene tengnge'na, namupoji deppai nawawai ibu-ibu iye, isurna je kapang paja salangka ni deppai gitu e. Jadi terakhir ceramah iye. Ya, jadi yena mupoji panadae. Na dena muitengnge'mu, anre memang lo siba panada. Anre memang. Jadi tabe de patterri, iyaro tanda-tanda engka maneng. Tapi kega paling monro rahasiana? Rahasiana matiangngi Bapak Ibu. Tette'na, assona, manne'na, itu adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu, pada lo nemai. Melo manakki malampe sumata kah? Ibu, melo manakki malampe umuruta? Ya, takkulle-kullei matu makkaroba deh. Ya, gede tulle malli sapi siddi ceka-cekani, Ibu. Yakin dan percaya, 3 juta kita keluarkan di tas untuk kurban, tidak sampai itu 1 bulan engka passellena. Ya, dan tidak sanggup 3 juta, cari yang murah-murah. Insya Allah tidak sampai 1 tahun engka passellena. Nasaba, yasengnge makkeda tau pole pi, kita tidak yakin. Nasaba yasengnge amateang, wedding jaji taungnge, tau paccappuratta lebbona lino. Oleh karena itu, Bapak Ibu, untuk berkahnya acara ini, nasaba engka to acaraku di, mari kita tutup majelis ini dengan doa. Kita berdoa kepada Allah semuanya. Saya mohon kalau saya berdoa, jangan mungkin dulu jalan-jalan di. Ya, karena intinya ini acara adalah doa. Intinya ini acara adalah doa. Mari kita berdoa kepada Allah. Kita kirimkan surah Al-Fatihah kepada donatur almarhum, almarhumah yang pernah menyumbangkan hartanya di masjid ini, yang pernah menginfakkan hartanya di Tasbih Pinrang, dan imam, pegawai syara, panitia masjid, semuanya yang mendahului kita, dan terkhusus kita doakan ibu dan bapak kita, Bapak Ibu. Setiap saya ceramah, saya sering ajak jamaah, ikutkan orang tua kita masing-masing, Bapak Ibu. Karena demi Allah, tanpa orang tua kita, kita tidak seperti ini. Mari kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم تمرنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa di masjid-Mu ini, ya Rabb. Turunkan rahmat-Mu di kampung kami ini, ya Rabb. Turunkan berkah-Mu di kampung kami ini, ya Rabb, terkhusus Kabupaten Pinrang. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa, berkahi usaha kami, ya Rabb. Panggil kami memenuhi panggilan menjemput Baitullah-Mu, ya Rabb. Panggil kami menyentuh Baitullah-Mu, ya Rabb. Kami rindu dengan Baitullah-Mu, kami rindu dengan Nabi-Mu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb, mengangkat tangan masing-masing, tidak lupa mendoakan anak-anak kami semua, ya Rabb. Anak-anak kami, laki-laki, perempuan, cucu-cucu kami, jadikan anak-anak kami, ya Rabb, anak yang saleh dan salehah yang bisa membanggakan kami di dunia-Mu yang sementara ini, ya Allah. Begitupun nanti di akhirat-Mu selama-lamanya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di malam hari ini, ya Rabb, kami bermunajat berdoa, tak henti-hentinya mendoakan ibu dan bapak kami. Saya mohon Bapak Ibu, tanpa terkecuali, jangan malu mengangkat tangan malam ini. Kita berdoa kepada Allah, kita hadirkan malam ini ibu kita masing-masing, Bapak Ibu. Kalau perlu, Bapak Ibu, kita sebut nama ibu kita masing-masing. Jangan malu, Bapak Ibu, sebut nama ibu karena bukan hajja. Jangan malu sebut nama ibu karena dia bukan orang kaya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ibu kami, ya Rabb, 9 bulan lamanya mengandung kita semua dalam perutnya. Saya yakin ibu-ibu hebat yang ada di sini pernah merasakan ibu bagaimana susahnya, bagaimana sakitnya waktu melahirkan. Makkututu kasi narasakang indo'ta wattutta najajiang ibu, soali ajena ri lino, soali ajena ri kuburu'e, cedde bawang tassalana eddenna. Okkoi kasi yawana tanae tappa. Tapi demi Allah, muasang itu mapeddi maneng indo. Wattunna najajiakki Bapak Ibu, liwaki peddina seddie tomatoa, narekko naitai anakna maloppo, naitai anakna berhasil, nasembarami lepodangngi tomatoae. La haula wala quwata illa billah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami rindu dengan ibu kami, ya Rabb. Kami rindu dengan ibu kami, ya Rabb. Halalkan darah ibu kami, ya Rabb, waktu melahirkan kami. Halalkan air susu ibu kami, ya Rabb. yang kami susui waktu kami kecil. Selanjutnya, Bapak Ibu, mari kita hadirkan sosok laki-laki yang menafkahi kita sehingga kita berhasil seperti ini. Ya Allah, Bapak kami ya Rabb, ambokku kasi Puang, appaku kasi Puang, adikku kasi Puang, Bapak kami ya Rabb, yang dulunya rambutnya hitam, sekarang sudah memutih. Yang dulunya kulitnya halus, sekarang sudah keriput. Ya Allah, kami rindu dengan Bapak kami, ya Rabb. Kami rindu dengan ayah kami, ya Rabb. Seorang ayah, seorang bapak, bukan dia yang melahirkan kita, tapi keringat seorang ayah. Turu pusa'na turu mai kasi ambo, dia tidak pernah mengeluh. Dena makkada palla, dena makkada bara, dena makkada bosi, lawi kasi galungnge, lawi darae. Untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, yang masih mempunyai kedua orang tua, alhamdulillah, alhamdulillah, jampangi madeceng indo ambo, nasaba engka matu sewa wettu, Bapak Ibu, melo mopa kittingkai indo ambo, tapi de'ni gaga. Ya Allah, orang tua kami yang ada di tempat ini, ya Rabb, yang masih hidup, jangan wafatkan orang tua kami, ya Allah, sebelum kami bisa membahagiakannya. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, iyaro kasi indo ambo engka mopi tuo ri lino, Puang, engka mopi tuo ri tanana Pinrang, Puang, tapi engka kasi malasa, Puang, angkat penyakit orang tua kami, ya Allah. Jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya. Di antara kami, ya Allah, orang tuanya Engkau sudah panggil, ya Rabb. Kami rindu dengan ibu, kami rindu dengan seorang ayah. Lapangkan kuburannya orang tua kami, ya Rabb. Jadikan kuburannya raudatul jannah, taman-taman surga. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mari kita berjamaah, Bapak Ibu, mengirimkan surah Al-Fatihah kepada kedua orang tua kita masing-masing. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.